Pagi, Chris. Good morning, Ibu Grace. Ya, How selamat are pagi, you? Pak Chris. Good. How are you? I'm good. It's Saturday, so hopefully no disaster happened today, so I don't have to go to work. Yeah, Bu. So topik hari ini it's very important, especially for someone who is elderly, yang usianya sudah lanjut. Yeah. And this topic is also very important for parents yang punya anak yang having disability, which is your area of expertise, ya, Ibu Grace. Because if you don't draft your will and customize your will in accordance to your circumstances, that could lead into problems in the future. So yes, without further ado, I think we should start with the presentations. I will make it quick and as simple as possible. Cuma ini area hukum yang sangat kompleks. So this is not legal advice and this is not financial advice. If you want to make a will, you need to contact a properly qualified solicitor. So someone like me, for example. Okay, so Ibu Grace, is okay if I share the screen? Of course, iya. Jadi Christopher, Pak Chris ini juga seorang director di Aegis Legal. Ini perusahaan yang beliau miliki, ya kan, ya Pak Chris ya? Iya. Saya start Aegis Legal about 3 years ago or so. And since then I have, helped people with their wills and probate as well, and applying for letters of administrations. But anyway, without further ado, so that's my company name, Aegis Legal. My clients call me their professional troubleshooters. And this is just a little bit about me. That's my picture when I still have faith in humanity. Not much of that left after COVID. Oh, it's nearly over. Ini qualification saya, so I'm not going to go through it. It's available online for those who are bored and wanting something to read. And saya sudah 12 tahun menjadi lawyer di area commercial law and commercial litigations, and saya juga a notary public. So that's the disclaimer. Lawyer selalu ada ini. We don't accept any liability if you rely on any information in these presentations, because each of your circumstances are unique. So you should not rely on anything that being said in these presentations without getting a proper advice from a lawyer. So making a last will and testament. So last will and testament in Indonesian is called surat wasiat. So surat wasiat itu dokumen mengenai instruksi seseorang tentang bagaimana aset mereka akan dibagi sesudah mereka meninggal. So kalau di New South Wales itu berdasarkan Succession Act 2006. So that's the governing regulation. Surat wasiat biasanya itu mengandung appointment of executor. Nah, executor itu pelaksana dari your will. Jadi instruksi you itu harus ada orang yang bisa melaksanakan gitu. Nah, orang yang melaksanakan itu namanya kalau di Australia itu executor.
Nah, itu tugas eksekutor itu mengumpulkan harta, membayar hutang-hutang, dan mendistribusikan yang tersisa berdasarkan instruksi yang Anda berikan di dalam will. So basically, wills is also contain instructions as to who gets what. So an example of that is, semua anak saya mendapatkan bagian harta yang sama rata. Jadi itu salah satu contohnya. Not every wills are like that, tapi itu salah satu contoh instruksi yang berada di dalam will. Will juga bisa mengandung disposal of body. Jadi contohnya itu, you bisa bilang di will, saya ingin dikremasi, or saya ingin dikubur di suatu tempat. Nah, ini disposal of body is an instructions to your executor, tapi mereka nggak binding. Jadi contohnya ini kayak begini. Misalkan you minta your body itu untuk dikremasi, but you are missing in the oceans. Jadi obviously ya, your body cannot be cremated because you cannot be found. So jadi itu suggestions, instructions for your executor, tapi your executor does not have to follow it, if it is, if they cannot do it. So so that is that. So the next question is, why is it important? Mengapa membuat will, last will and testament itu penting sekali untuk Anda dan keluarga Anda? Jadi yang pertama itu, it contains your wishes and instructions. So at that time you will be dead, right? So you cannot tell them what you want. And the only way you can do that, satu-satunya cara untuk you kasih tahu mereka apa yang you mau mengenai harta you, itu ya melalui will. So if you have will, people will know what is your wishes and what is your instructions. And at that time, you're no longer capable of doing that, giving them, letting them know your wishes and instructions. Jadi ya, will is very important in that sense, supaya orang tahu kenapa you itu, your wishes and instructions, supaya mereka tahu. Ya, apa yang diinginkan ya, untuk dilakukan supaya untuk anak-anak dan yang berada di dalam surat wasiat. Exactly. Terus yang kedua itu kalau will itu customized. Jadi kita itu bikin will itu sesuai dengan keadaan Anda gitu loh. Jadi itu nggak ada yang namanya itu generic will. Semuanya itu customized to your specific circumstances gitu loh. Now this is important. Especially if you have a special circumstances gitu loh. Yeah. Sebab kalau you meninggal tanpa punya surat wasiat, itu pembagian harta itu berdasarkan rules under the Succession Act 2006, and rules itu may be suitable for you, may not be suitable for you. Ya kan? Istilahnya kalau hukum itu ya istilahnya standar, it applies to everybody gitu. Ya. Sebenarnya ini, kenapa? Ini salah satu contohnya lah. Jadi kalau in here it said that kalau you meninggal tanpa will dan you tidak punya spouse, tapi you punya anak. Nah anak itu mendapatkan seluruh harta gitu loh. Yeah. Nah, the problem is, Bu Grace, as you know, kalau salah satu anak itu punya istilahnya itu keterbelakangan, disability gitu. Yeah. Now, that child mungkin perlu more resources ya, istilahnya dibanding dengan anak yang lain gitu. So, let's say a person punya 3 anak, ya. Salah satu keterbelakang.
yang dua ini istilahnya itu sukses gitu loh. Yeah. They can find their own resources and they're wealthy and they don't need the money. Tapi anak satu yang keterbelakangan ini dia perlu lebih banyak resources gitu loh to take care. Bantuan. So kalau kita istilahnya itu membagi harta menurut Succession Act, it may not be suitable gitu loh. Jadi istilahnya ini dibagi 3 gitu loh hartanya. Sedangkan yang satu itu memerlukan lebih resources daripada yang 2 yang lainnya gitu. So in this case, it may not be suitable kalau kita ikutin aturan berdasarkan Succession Act gitu loh. So for that reason, wills and testament is very important because it's customized to your circumstances. And will juga discourage disputes gitu loh. So this is just one of the example of the cases that I read a long time ago. I can't remember the name of it now, but there was a farmer, petani dengan 3 anak. Satu anak itu membantu farmer, ayah mereka itu di pertanian itu for many years. Nah, ayahnya itu janji ke anak tersebut itu kalau dia sudah meninggal, itu anak itu akan mendapatkan farm tersebut gitu loh. Nah, here's the problem. Father died, no will. Harta dibagi untuk 3 anak. Yang satu anak yang membantu orang tuanya itu for like many years, he was not happy, obviously. So akhirnya mereka ada dispute di Supreme Court. So this is why it's important to have, one of the reasons why it's important to have wills gitu loh. Kalau enggak ya 3 bersaudara berantem kan, it's not really something that we want ya after we died gitu loh. Iya, dan kadang-kadang banyak circumstances yang lebih kompleks ya, misalnya orang tua dengan beberapa anak angkat, dengan anaknya sendiri gitu kan juga menambah kompleksitas. Iya, betul. Iya, terus mungkin 2 keluarga menikah lagi gitu kan. So will is extremely important, We just want to make sure that everybody is clear on where they stand, basically, kalau kita punya will. The next one is also important. Remember that I told you, if in your will, you will appoint someone untuk menjadi pelaksana. Now, kalau you menunjuk someone untuk menjadi pelaksana, obviously you need to trust that person, right? Betul. So if you have a will, you will only appoint someone that you trust, or ideally, you will only appoint someone that you trust, right? From time to time, people do put their trust in the wrong person, but hopefully that would not happen to you. So kalau you tidak meninggalkan will, these are the people that can apply to the court to be your administrator of your estate. Jadi contohnya itu istri dari orang yang meninggal, one or more of the next of kin, or suami atau istri conjointly with one or more of the next of kin. Well, the problem is, even though they are family member and you love them very much, you may not trust them with your money. You know what I mean? Like, with respect to Uncle Bob down the street, he's a nice guy, but he's just can't handle money. So kalau orang yang nggak bisa handle money menjadi administrator of your estate, that could cause some problems. So this is where, for your peace of mind as well, sesudah you meninggal, you ingin menunjuk seseorang yang you tahu, one, you percaya mereka, yang kedua,
dia kompeten. Yang ketiga, kalau you istilahnya itu punya lebih dari satu executor, itu mereka bisa bekerja sama. Yeah. So if you don't appoint anyone, you died without a will, then any of those people potentially can be your administrator, and you may not like them. So that's one of the major issues of not having a will. Obviously with a will, because this is a complex area of law, saya tidak bisa memberikan nasihat hukum without actually talking to you first and knowing your circumstances. But if there's anything that I can say is that you should leave it to professionals to draft your wills, really. Yeah. And the reason for that is because there's a lot of things that you can consider. Yang pertama itu wills itu punya formal requirements. Jadi contohnya itu it has to be in writing. You harus punya 2 witness, and witness tersebut pun punya requirement untuk menjadi witness. So istilahnya formal requirements-nya aja udah kompleks. So if you make a mistake in that formal requirement, your will may not be valid. So that's one problem. Dan kalau usually kita istilahnya itu find out that the will is not valid when that person is already died. So it's too late to fix it. So that's the reason why you should leave it to professionals to draft your will. And yang kedua, there are a lot of circumstances yang kita harus pertimbangkan. Contohnya itu revocation of previous wills. You punya nggak previous will? Gitu. So that's the first question. Second question is potential marriage or divorce. Sebab mereka ada implikasi untuk wills ya. Contohnya misalkan new marriage itu your wills is revoked. So kalau you going to get married, we need to think about it on how to draft your will. So it's important. You mau dikubur atau mau dikremasi. Kalau you punya minor children, anak di bawah 18 tahun, siapa yang akan menjadi guardian of your minor children? Siapa yang you akan tunjuk untuk menjadi pelaksana juga penting. Obviously, you don't want to appoint someone that number one is incapable or going to die before you in poor health, etc., etc. So the choice of your executor is also very important. If you're working, potentially you will have superannuations, and the question is, you make binding nominations or not for your death benefits or for your superannuation. So that is also need to be considered. Need to be think about. And juga your taxes and duties gitu loh. Istilahnya some transactions may have taxes attached to it. So kalau your estate mesti bayar more taxes, obviously your beneficiary will get less money. Yeah, makes sense, yeah? Iya dong. So we need to find a way to save taxes, if we can. Legally, yeah. Yeah. What's that? Legally. It has to be legal. But if we can save taxes, that would be preferred. A legal tax. Iya, butuh accountant nggak kalau di akuntan nggak kalau untuk bagian teksnya juga? I would recommend they consult with their accountants. Sebab ya taxes itu ya a specialized area of law. Yeah. To be honest with you, I really don't want to touch taxes. They're complicated.
And the next one is testamentary trust. Jadi testamentary trust itu ya contohnya ya untuk salah satu anak yang terbelakang gitu loh. Misalnya kalau you kasih bagian dari harta tersebut langsung ke anak itu, kita ya harus pertimbangkan itu anak itu bisa diinfluence sama orang apa enggak gitu loh. Nanti mereka jadi subject to fraud, all of the money is taken by someone else gitu loh. Jadi testamentary trust itu you put the assets in trust, dan itu untuk menunjang anak yang keterbelakangan tersebut gitu loh. So testamentary trust can be important in some circumstances gitu loh. Dan orang awam ya mereka yang nggak tahu tentang testamentary trust gitu. Betul. This is something that a lawyer need to advise them. Next one. And kita juga harus consider family provision claims gitu loh. Jadi contohnya itu ya kalau you cuma kasih satu anak itu contohnya ya ini ya. Itu misalkan satu anak itu tidak mendapat bagian sama sekali gitu loh. Nah, itu kemungkinan depending on the circumstances dia bisa pergi ke court itu untuk claim some of the shares of the estate gitu loh. Itu namanya family provision claims. So itu pun kita perlu selidikin itu ada kemungkinan apa enggak gitu. Someone will actually make this claim. So as you can see, bikin will is not as simple as you think ya. Jadi klien saya itu beberapa itu they decide to make their own will is a big mistake. Itu ada beberapa yang end up in a disaster gitu. So we end up having to spend a lot of money to rectify that because it's too late to fix it. The person is dead. We have to go to the Supreme Court. And sometimes mistake kayak gitu itu you cannot fix. So, but anyway, if you need further information, that's my contact details. And sorry, that one is an error. Basically, anyone wants to make a will or wants to get an advice in relation to will, I'm available on that number or that email. Yeah. All right. Thank you. All from me. Makasih banyak, Chris. Ya, terima kasih banyak ya, Chris, atas pembahasannya yang ringkas tapi banyak sekali poin-poin yang sangat penting. Kalau sekarang saya mau ada beberapa pertanyaan nih. Jadi beberapa, Bu. Beberapa kan bukannya berarti 1 atau 2 atau 3, bisa aja 5 gitu kan, tergantung waktu. Tapi pastinya saya yakin jika ada pemirsa yang membutuhkan bantuan formal ya dan profesional dari Chris, saya sangat menyarankan untuk menghubungi Chris langsung, karena seperti yang tadi sudah digarisbawahi bahwa pembuatan surat wasiat ini meskipun di news agency ya kalau di sini ya itu dijual will pack ya kan atau di Australia Post. Tapi boleh nggak kita bahas sedikit? Maksudnya gini loh, kan memang ini kan kenyataan bahwa di Australia ini tersedia tuh ya formulir paket surat wasiat. Nah, udah cringing tuh si Chris tuh mau ngomong. Coba dong kasih penjelasan, maksudnya bedanya apa? Karena gini ya, pertama-tama menurut saya ini bukan terkait dengan seberapa besar atau kecil asetnya ya, tetapi jadi variabel istilahnya asetnya itu sebaiknya bukannya suatu hal yang kritikal gitu, maksudnya sedikit pun, tapi kalau sampai akhirnya ya kan nggak bisa diberikan kepada anaknya yang mungkin membutuhkan atau akhirnya mengeluarkan lebih banyak uang dibandingkan jumlah asetnya atau seperti itu, kan akhirnya tetap kompleks ya, tetap ada resiko yang besar. Jadi ini bukan soal seberapa besar asetnya ya pemirsa, tetapi seberapa penting aset itu masih bisa
istilahnya wariskan pada yang membutuhkan. Oke, Chris. Jadi gimana Pak Chris? Jadi kepleset terus nih. Habis mukanya kan masih muda banget, jadinya takut. I don't like will kid. I have to tell you that. Iya. Itu ada satu dulu klien saya. Waktu itu dia ya pakai will kit. I will not say which one. Iya, lagi online dia. Iya, itu ada salah satu klien saya itu pakai will kit. Nah, dia istilahnya itu write down the names and so on so forth in that will kit, but dia miss one part of that will kit. Jadi dia itu nggak mention harta itu mau diberikan ke siapa gitu. Lah, itu bukan yang paling penting. Itu yang paling penting, but orang awam, sometimes they make a mistake. We lawyers, we don't do that kind of mistakes because we have the training. So akhirnya ya that will that cannot be used. We don't know who is going to be the beneficiary gitu loh. I mean, we can try to go to the court and get declarations to say that, to rectify the will, but it's an expensive process gitu. Iya. So that's something minor. Mereka pikir itu kan mereka udah menunjuk eksekutor kan. Eksekutor itu kan untuk pelaksanakan. Jadi mereka pikir itu ya eksekutor ya beneficiary gitu loh. Mereka itu ya berbeda gitu loh. Executor doesn't have to be a beneficiary. Beneficiary doesn't have to be the executor gitu. Tapi eksekutor boleh nggak jadi beneficiary? Yes. Maksudnya iya, boleh. Beneficiary boleh jadi eksekutor. Maksudnya pelaksana boleh. Misalnya gini ya, ini warisan mau diberikan pada anaknya. Terus anaknya juga ditunjuk sebagai pelaksana, gitu boleh? Bisa. In fact, usually executor itu mereka itu biasanya itu beneficiary of residual asset gitu. Jadi contohnya itu misalkan barang-barang yang perlu diberikan ke orang in specie. Jadi contohnya misalkan you punya classic car, you want to give it to your grandson, ya. Nah, whatever is the leftover, they call it the residue of the estate gitu loh. Biasanya itu yang menjadi executor itu orang yang istilahnya itu mendapatkan residue of the estate gitu. Family members. Yeah. Sometimes, but the problems is that you menuju ke executor doesn't mean the executor going to become a beneficiary. Jadi beneficiary-nya itu blank in that will. Mereka cuma nunjuk executor and they think that's going to be okay. So that's problem. Yeah, they're using the will. So that's one of them. And then the other one, they put in the details, but it's only the first name. There's no surname. So you can imagine, for example, someone by the name of John, they're like about 500 million John in Australia, probably throughout the world. So ini John yang mana ini? All of this seems to be simple, but it can lead into a catastrophic failure of will. So if you want to use the will keep, do it at your own risk, really. I would not recommend it. I don't know what else to say, really. I mean, I truly hate will keep. Iya. Jadi sebenarnya resiko yang terbesar jika melakukan sendiri, gitu kan, bukan dengan bantuan profesional, itu adalah kemungkinan terjadinya kekeliruan dalam mengisi will kit tersebut, gitu kan. Jadi misalnya nggak lengkap, ya kan? Atau nggak jelas. The risk is your will may not be valid. Betul. Tetapi maksudnya and by the time we know about it, it's too late to fix it. It's iyalah orang yang udah meninggal. Iya. Betul.
So it has been giving me a lot of headache, Yeah. those will kits. And I always said to my client, I mean, it's better for you to spend a little bit of money, Yeah. make a will properly drafted, Yeah. than you're trying to save money, Mm-mm. buy a will kit, you do it yourself, and you stuff it up. I mean, Ya, ya mungkin kan juga bisa begini loh, bisa aja juga karena itu kan kita sebenarnya membuat channel ini untuk memberikan informasi dan pengetahuan ya. Maksudnya mungkin aja loh orang itu nggak aware bahwa surat wasiat itu sebaiknya dilakukan bersama dengan seorang lawyer. Mungkin loh, itu mungkin sekali. Karena menurut saya ada banyak hal yang apalagi kita dengan latar belakang Indonesia, terus mungkin kita pindah ke Australia, ya nggak? Mungkin kalau kita belajar di Australia dari kecil, kita dikasih tahu bahwa tugasnya lawyer tuh ini, kalau kamu ada ini, gitu loh. Maksudnya selama perjalanan belajar kita. Tapi kalau kayak di Indonesia, terus pindah ke sini, kan mungkin nggak tahu semua hal terkait bagaimana untuk... I think part of it juga because of superstition ya, gitu loh. Jadi Nah, ada beberapa orang yang istilahnya itu bilang I don't want to make a will because it's kind of like cursing me to death. I mean, betul. well, I think if you don't make a will, potentially you're cursing your descendant to a lot of heartache, Iya. So itu their belief system ya. It's very difficult for us to deal with that. But Yeah. I have a will, I'm not dead yet, touch wood. So, And you don't have kids? And you don't have kids? Well, I don't have kids, right? But, I want to make sure that the people get what I want them to get. So, that's the reason I make a will. Iya. Betul. Nah, ini sebenarnya poin yang bagus yang kamu sampaikan terkait dengan superstitious gitu ya. Maksudnya karena saya rasa dengan pengetahuan atau informasi yang lebih dalam dan lengkap, tentunya mindsetnya bisa mungkin disesuaikan ya. Jadi misalnya gini, dengan mengetahui implikasi atau resiko yang akan terjadi jika tidak ada surat wasiat, tentunya pilihannya atulah tetap akan ketakutan karena istilahnya mempunyai pikiran bahwa saya seperti mengutuk diri saya nih untuk mati atau apa gitu kan. Tetapi kan ada pilihan satunya lagi, yaitu dengan bantuan profesional didiskusikan dan akhirnya juga memberikan informasi yang lebih banyak dan peace of mind bahwa kenapa alasan manfaat dan pentingnya untuk tetap dibuat bukan karena untuk mengutuk dirinya, tetapi untuk kepentingan para pewaris atau bagaimana ini kan seperti kamu bilang tadi, poin pertama itu adalah it's about your wishes and instructions, betul kan? Ini kan sebenarnya soal menuliskan keinginan kamu ketika kamu sudah meninggal, ya kan? Dan memang kapanpun tanpa coronavirus pun juga kita semua punya potensi meninggal kapan saja gitu kan. Jadi ini sebetulnya kan seperti juga managing risk ya, bahwa saya I mean most of the time, right? I deal with corporations, ya kan? Yeah. And as part of risk management untuk corporations, I always said to them, you need to have what we call is a succession plan. Jadi kadang-kadang kan contohnya kayak directors gitu kan. I mean directors went somewhere, for a business trip and touch wood plane crash. And who are you gonna have as a replacement director gitu? That's a succession as well gitu loh. Jadi with people affair juga
it's the same gitu. If you died, something happened to you. What do you want? What do you want to happen to your property? Ya kan? So Betul. that's only, you know, it should be you who make that decisions, not some legislations. Gitu. Iya, betul. Jadi kan karena ini memang harapan, keinginan, ya kan. Jadi memang seperti kamu tadi bilang. With advice of the lawyer, ya. You know, Betul, betul. Karena kan that you know, you can tell the lawyers your wish, but sometimes that wish may not be a good idea. betul. That's why you have lawyers to advise you. Jadi contohnya to cut off one child completely from the will. Iya. That may be something that you mau gitu loh, but is it a good idea to do that? You know, I mean, like that's going to end up with a family provisions. You know, so it's very important that we deal with that while you're still alive, gitu loh. Iya. Because if we deal with that when you're dead, it's too late. Betul, betul. Jadi selain juga memastikan ketepatan, akurasi ya dari apa yang dicantumkan di surat wasiat, juga sebetulnya dengan bantuan profesional gitu ya, bantuan lawyer, itu juga bisa mendiskusikan hal-hal yang mungkin tidak terpikir oleh orang biasa, gitu loh. Maksudnya kan karena banyak loh ternyata kan hal-hal yang mesti dicantumkan atau yang perlu dicantumkan. Nah, kalau kita mikir sendiri, kita nggak punya pengalaman, kita nggak punya ilmunya pula gitu ya, pasti kan bisa aja dong ada yang ketinggalan gitu. Padahal sekedar sharing nih, istilahnya ada yang saya kenal dan akhirnya mendapatkan warisan yang nggak seberapa loh. Tetapi sangat membantu dia gitu. Jadi apapun yang sebetulnya berkaitan dengan hukum, kamu aja sebagai ahli hukum, kamu sakit kepala kan kalau ada masalah gitu yang harus dihadapi, apalagi harus ke pengadilan. Nah, apalagi orang biasa, ya kan, yang misalnya harus bolak-balik ke pengadilan berhubungan dengan lawyer dan sebagainya, ya kan. Belum lagi kalau ada keributan antar family, itu kan headache banget gitu, lebih headache. It's not nice. No. Jadi contohnya beginilah, itu just to show that, you know, people usually don't think about what to put in the will. Jadi contohnya begini. Saya tanya ke klien saya, ini yang you mau tunjuk sebagai eksekutor itu siapa? Betul. I don't know. That's one of the most important things that you need to put in the will. Gitu. But people don't think who they want to appoint, you know, and whether it's a good idea to appoint someone. Jadi ada beberapa dari klien saya itu bilang, I want to appoint my parents as my executor. Well, that's a bad idea because your parents probably going to be dead by the time you die. Well, who knows? You know, that's the way the nature is supposed to be, ya kan? Iya, betul. The worst, I mean, there's nothing worse for a parent to actually watch their child die, you know what I mean? Iya. So, tapi mungkin kalau ada circumstances anaknya kena kanker, ya kan? Who knows, orang tuanya masih lebih, yang penting kan gini ya, maksud saya gini loh, itu benar banget, itu benar banget, dan juga kan depends on your circumstances gitu. So, tapi maksudnya kalau profesional itu kan kamu punya pengetahuan, punya ilmunya dan punya pengalaman, jadi maksudnya tetap bagus juga, lebih bijaksana untuk dibicarakan. Ya enggak, maksudnya karena secara natural ya enggak bisa, orang tua itu pasti biasanya kan lebih tua dibandingkan anaknya. Memang ada kondisi anaknya tiba-tiba kena kanker udah stadium 4 misalnya gitu kan. Nah, tentu, dan ketika mungkin diskusi dengan kamu kan mungkin ada alternatif lain, betul nggak? Mungkin bukan orang tuanya, tetapi siapa yang orang yang bisa dipercaya yang berikutnya gitu. Jadi
menurut saya ini justru kuncinya kenapa penting untuk berdiskusi atau mendapatkan nasihat dari ahlinya gitu, ahli hukum, adalah karena ada banyak kemungkinan yang tidak terpikirkan atau alternatif solusi alternatif yang tidak juga terbayangkan gitu. Karena kan bukan bidang kita juga baru bikin will juga cuman baru mau, ya nggak? Yeah. Kamu kan udah bikin will berkali-kali, beratus-ratus kali. There is a lot of things that, you know, a lot of considerations when you're making a will. Betul. Sometimes, you know, tergantung dari circumstances, you know. I even said to clients, you know, this is not really my area of expertise. You know, you should get a consultation from someone who is an expert in this area. Iya. You know, that's just an example on how complicated a will can be. Betul. Jadi contohnya misalkan orang punya you know, a very complicated taxation affair. How are you going to unravel that? You know, I mean, I said to them, going to, you know, a tax lawyer. You know, get a proper advice from a tax lawyer. And then, you know, we have these complicated issues with trust. You know, and I said to them, look, you know, you better talk to someone who is an expert in that area so that you can find out what do you need to do with your trust when, you know, when you die. So, as I said, you know, I mean, it is a complex area of law. Chances is, kalau you nggak punya knowledge and skill in this area, you're probably going to do something wrong. Even lawyer makes mistakes in this area, you know. So, will keep no. Don't do. Iya, ya menurut saya yang penting sekarang pemirsa juga sudah mengetahui ya, maksudnya potensi resiko yang akan terjadi jika menggunakan will kit. Jadi bisa dipertimbangkan untuk mendapatkan nasihat dan berkonsultasi dengan ahlinya. Chris juga bisa bahasa Indonesia sebenarnya. Kalau bicara biasa juga mungkin lebih lancar daripada presentasi. Kalau presentasi kan banyak yang udah biasa bahasa dipakai sehari-hari kan. Ya, jadi, nah saya punya pertanyaan lagi nih. Kita masih ada waktu ya, 12 menit nggak mau rugi nih. This is not legal advice ya. No. Aduh, saya nggak bakalan minta legal advice sama kamu di sini deh. Itu kan urusan privat. Pertanyaannya jadi begini, untuk merangkum apa yang tadi udah kita bahas ya, kalau di surat wasiat itu kan sangat penting sebetulnya pemilihan pelaksana ya atau eksekutor. Saya juga surprise sebenarnya, shock gitu ya, kenapa ada orang yang menggunakan will kit itu lupa mencantumkan beneficiary gitu, yang pewarisnya itu. Saya juga agak-agak shock gitu. Tapi menurut saya, they don't read instructions, they have no idea what they are doing. Ya, lagian juga bahasanya susah lah pasti, walaupun itu will kit gitu kan. Dan itu terjadi pada orang Indonesia bukan, atau orang maksudnya? I cannot tell you, but I maksudnya can bukan tell bahasa you Inggris. English is not their first language. Nah, maksudnya gitu loh. Will kit, if you use it properly, it may work, you know, keywords may, depending on your circumstances, may work. Yeah. But the problem is a lot of, well, at least those who come to me, they don't do the will kit properly. And that causing problems. So the safest approach is let the professional do it for you, you know, I mean, like, do yourself a favor. Iya, memang biasanya berapa sih biayanya kira-kira? Maksudnya kan kamu kan sangat terbuka ya, nih. Simple will. Iya. Is simple will itu will that doesn't have all of those weird stuff like testamentary trust and so on and so forth. Ya, tergantung kompleksitas lah, ya, sederhana jadi atau simple kompleks. will itu is usually less than 4 pages. That's will. Itu biasanya itu I charge, you know, $550.
inclusive of GST. Ya. So, Ya, that's reasonable daripada hilang ya kan, dan kemungkinan risiko yang besar. It's not exactly. It's not really that expensive if you think about that. If you have a problem that might cost you 50,000 down the line. Yeah. But some people want to save that 550 as well. You know, do it at your own peril. Iya, well, maksudnya gini loh, kalau orang tahu ya, maksudnya oh biayanya tuh sekitar segitu, mereka kan sebenarnya either bisa mulai put aside ya kan, karena memang again circumstances orang-orang juga beda ya, kebutuhan orang juga beda, jadi ada setiap keluarga saya rasa memprioritaskan penggunaan resources itu kan sesuai dengan kebutuhannya, yang genting dan penting. Jadi sebenarnya kalau mereka tahu kira-kira oh biayanya kira-kira segitu, mereka bisa mulai put aside, bisa mulai nyimpan dikit-dikit gitu kan, sampai akhirnya sembari nyimpen juga mempersiapkan hal-hal yang mesti dipersiapkan supaya ketika ketemu kamu juga mereka juga sudah punya beberapa data kan, seperti misalnya pemilihan pelaksana itu kan penting banget gitu ya nggak? Masa mau diskusi sama kamu berapa jam untuk milih pelaksana gitu kan. Bagusnya kan mungkin kalau udah ada beberapa alternatif, nah orang ini seperti saya punya 3 nih gitu kan, terus tanya kamu orang yang A ini begini, B begini, C begini, menurut kamu yang mana? Nah daripada kamu cerita lagi gitu kan, sebenarnya harusnya yang seperti ini ada nggak? Terus ntar dia mikir lagi dulu gitu kan, aduh siapa ya yang kira-kira masuk kriterianya. Maksudnya gini loh, untuk juga mensederhanakan interaksi ya, ketika sudah bertemu dengan melakukan konsultasi, ada bagusnya juga untuk melakukan persiapan sehingga ketika konsultasi nggak sampai kelupaan juga tanya yang lebih penting gitu loh, kan maksudnya kan banyak loh, itu aspeknya banyak sekali loh dari cerita barusan yang dipresentasikan. You know, like this is not a disaster. Again, Will Kid, you know, I mean, God bless them, they give me a lot of business. Mungkin bagus juga. The witness, salah satu witnessnya beneficiary, you know, that gift is problematic, gitu. Because, so, yeah, you know, so there's a lot of considerations gitu loh. Jadi contohnya kayak superannuation saya gitu. You have to start asking questions. You udah give, you know, binding death nomination apa enggak gitu loh. Kalau you kasih binding death nominations, then potentially, not potentially, it's not going to go through your will gitu loh. Whoever you nominate, you know, going to get it. Life insurance, you know, who do you name as the beneficiary? Betul. Your house, you know, does it contain, you know, does it have a mortgage? You know, it's going to pay the mortgage when you die. What about complicated ya? family heirlooms? You know, I mean, like, you know, you have a classic Ford Mustang, you know, 1968. You know, you want your grandson to have it. It has to be mentioned in the will. So if you think making a will is simple, it's not. You know, that's the bottom line. Iya. Nah, terus kan juga daftar aset juga penting kan untuk dibawa. Maksudnya seperti kalau barusan dijelaskan gitu, bisa aja mungkin bukannya mobil, tapi misalnya koleksi stamp gitu kan, perangko, koleksi perangko. It's helpful ya, data aset ya, and usually we enclose it with the will, but we don't usually put it in the will. Lah, tapi kalau misalnya ada beberapa your assets kan changing over the time gitu. Jadi misalkan you buat your will 10 years before you died gitu loh. In that 10 years something could happen, you know. Nah, ini pertanyaan jadi bagus. Jadi sebenarnya ada baiknya juga kan kalau misalnya circumstances-nya berubahnya ke arah yang lebih positif, misalnya ya. Tiba-tiba usahanya sangat sukses. Mereka punya tambahan aset, bukan?
Nah, sebaiknya juga dilakukan review pada will-nya atau Saya bisa biasanya sih generik. rekomend klien at least once a year itu will itu, Nah, ini you penting know, I juga mean, loh. kadang-kadang orang ya istilahnya itu misalkan separated, mereka separated but not yet divorced gitu loh. Will Iya. dia itu bilang semuanya itu saya kasih ke wife. Well, technically that person is still a wife. You know, you're estranged but not divorced gitu. Betul. So the question is, if you died, you still want your wife to have it. You know, I mean, you separated already. So it needs to be reviewed regularly. This is not something that you Nah, put it on the shelf and forget about it. You know, hmm, no. betul. So Jadi once a year, you go into your will, you read it, and say like, now perlu diganti. You know, then you come to me and we'll have a chat. iya, iya. Jadi merangkum ya, sepertinya mungkin ada bagusnya kalau kita bisa melakukan satu sesi lagi yang memang live untuk tanya jawab ya. Kalau misalnya atau bahas yang belum dibahas, enggak lah disesuaikan dengan apa Most namanya waktunya. most of the Bukan untuk answer is konsul. most of the answer is probably going to be contact me. Ya udah kontak Pak Kris nih, tadi kan udah ada apa namanya informasinya, mungkin boleh di-share lagi kontak detailsnya supaya Oke. kalau ada yang Saya share lagi sekarang. ya. Jadi intinya saya ingin menyimpulkan karena kita hampir But berakhir segmennya ya. this is the will is only one important document that you should make. Yeah, the other documents there are other documents that you need to consider as well. But Ya, that's probably a topic for another sessions. You know, betul. Asik. hours of attorney. You know, surat kuasa, Yes. very important. Oh And ya. and the second one is you know, enduring guardianship, also very important. Ya. Potentially advanced directive, Ya. advanced health directive, also very important. Mhm. So, you know, my advice is, you know, when it comes to your future, yeah, when it comes to your affair, family affairs, health affairs, you know, your health, your financial affairs, don't try to save money. You know, it's just not worth it. Ya, itu investment ya untuk masa depan. Sebenarnya Iya, investasi untuk contohnya masa kayak depan. misalkan saya, you know, I invest in my bookkeeping, you know, because Iya. that's not my area of expertise, you know, and if I make a mistake, the consequence can be dire. So I go to accountant, I go to, you know, to bookkeeper, you know, you don't do it yourself. If you have a bloody heart surgery, you go into the specialist. Iya, The same thing with legal matters as well. You go to lawyers. You don't try to do it yourself. You know, that's kind of like asking for trouble. Iya, iya. Nah, mudah-mudahan dengan adanya informasi dan apa yang disampaikan oleh Pak Kris hari ini tentunya akan membuat para pemirsa juga memiliki pengetahuan yang lebih terkait dengan topik hari ini, surat wasiat, dan tentunya kita akan mengaturkan lagi, menjadwalkan ya untuk hal-hal yang lain yang juga surat-surat penting lainnya. Untuk merangkum diskusi kita pada hari ini, terima kasih sekali lagi Pak Kris Nakamura atas waktunya di hari Sabtu ini dan di tengah kesibukan tentunya untuk membagikan pengetahuan dan juga pengalaman, bukan dengan tujuan untuk membantu khususnya komunitas Indonesia yang berada di Australia. Pak Kris, kantor Aegis Legal itu berada di Sydney. Jika ingin diskusi, dan tentunya kalau Pak Kris biasa preferensinya face to face ya, ketemu langsung.
bisa membuat janji? Because of COVID, we usually do it through Zoom first. Ya, But kalau bisa. when you're going to sign the will, then I will need to see you face to face and check your ID. Betul, betul. Maksudnya yang itu tuh Ini ada poin apa? kejadian loh, orang pura-pura menjadi, someone else. Iya, betul. Sign the will, giving all the stuff to himself. It's very bad thing happened. Iya, jadi memang ada waktunya di mana harus ketemu face to face untuk verifikasi tanda tangan, misalnya konsultasi mungkin bisa dilakukan melalui Zoom atau lewat layar intinya. Kemudian ketika sampai pada waktunya untuk menandatangani, tentu face to face, bukan? Untuk memverifikasi data dan I preferred face to face sebab I always check client's ID. It's not that I don't trust them, I just need to make sure that they are the person who said they are. Betul, betul. Dan sebab ini udah ada kasus gitu loh with other firms that itu lawyernya itu a bit negligent, they don't check the ID. Iya, ya memang kita kan nggak bisa memaksakan semua profesional bekerja dengan standar yang tertentu ya. Masing-masing punya standar masing-masing, masing-masing punya kompetensi yang juga mungkin berbeda gitu. Kalau saya lihat Pak Kris ini orangnya sangat detail, jadi saya rasa segala hal data terutama yang dibutuhkan untuk pengisian dan pembuatan surat wasiat akan bisa dimasukkan semuanya sehingga bisa mengurangi potensi konflik di masa depan, terutama bagi para pewarisnya, karena yang pembuat willnya sudah tidak ada. Forget about fraud. Yes, jangan lupa juga gitu ya soal fraud dan mudah-mudahan pewaris tidak mewariskan problem gitu kan, tapi mewariskan segala aset yang memang masih bisa diberdayakan. Pak Kris, sekali lagi terima kasih. Sampai jumpa di segmen berikutnya. Sekali lagi pemirsa, channel New ini dibuat untuk kami para profesional berbagi informasi, pengetahuan serta pengalaman untuk membantu bagaimana kita hidup di Australia ini yang tentunya sangat penting memiliki resource ya, sehingga kita memahami apa yang tersedia, apa yang betul-betul dibutuhkan, dan bagaimana kita mempermudah hidup kita dan memiliki kualitas hidup yang lebih baik. Terima kasih sekali lagi. Sampai jumpa di segmen berikutnya. See you next time. Bye.